Talofa! Malo le soifua manuia i lenei taimi o le afiafi i le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu. Ia, a o faagasolo ai taligasua o lenei taimi o le afiafi. Ua i ai aiga la e fai le latou taligasua i lenei taimi. Ia po o le kina. O le a le tauga o le mea? Aua o le tina i le faapapalagi, ia, o le tausiga o le afiafi i le gagana Samoa, ae o le kiga i le gagana o aso uma. Ioe. Ia. O mai outou. Ia, i le talitonuga o lo o manuia mea uma. I le lenei foi aso, i le amataga foi o lenei vaiaso, le aso Gafua lenei, le aso 6 o Iulai 2026. Lea ua 17 minute ua tea ai nei le itula e 8, ia, i le afiafi i Samoa nei. Malo le soifua manuia i si o tatou atunuu. Faafetai foi ia le faatasi mai ina ia tatou polokalame faaauau, ia aua lava le talatalanoa, faasoa, ia aemaise ia o a ni mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ioe, faafeiloai atu ai la i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ia ua taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia ma sou nei ola faatauvaa. Malo lava le soifua manuia. Faafeiloai i le aiga Sa Levi, i nai tatou paaga o nai faifeau o lo o avea nei polokalame, ia o ni polokalame foi e faalogologo i ai i afiafi taitasi. Ia, ae le gata foi i lea, e i ai nai a tatou paaga faifeau ma nai o latou faletua o lo o fautuaina le tatou polokalame. E le o le uiga la o le faamatalaga i le faaaogaina o le upu o le fautua, e faufautua mai foi lea i le mo le agaiga i luma ma le faaleleia atili o le tatou polokalame. Ioe, ia aemaise o nai tama ma tina matutua, ia o lo o taputapuai mai totonu o maota ma laoa. Malo lava le tulaga e pei ona i ai la outou tapuaiga i lea aso ma lea aso i so o se taimi, ia aua lava faiva alofilima, faiva alofiaao o si o tatou atunuu, ia e pei ona i ai foi i lenei foi amataga o lenei vaiaso. Ia, malo le soifua manuia. Ia, se i ou koneki atu lava i si ou sister lea e fesootai mai. Ia, malo le soifua manuia. Ioe. Moe maauga manatu lelei. Ia, le ua faatasi mai Tuiloma, Tanu Senf, Emelina Pese, Aleki Sangyam, malo le soifua manuia. O le a le ituaiga faaiu, o le a le ituaiga igoa lea ua sau, ua matuai gafataulimaina e kota le faaleoina o lou suafa. Luka Faalagiga Masoe, Veronica Atonio, soifua manuia. E moni Faiumu Samuelu, Peteru Moe i le Tuasivi, ia o le susuga ia Su T. Ia, lea la ua maua atu i si ou sister lea, lea ua fesootai mai. Ia, tatou faasoa i lenei taimi o le afiafi. Malo le folau, malo foi le onosai i le amataga o lenei vaiaso, ia, pei ona i ai le folauga a si o tatou atunuu. Ia, e i ai le talitonuga o lo o manuia mea uma. Fea lava o e maua mai ai le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, e maua mai i le galuega, o e maua mai i luga o le, i luga o le vasa, o uta i le faatoaga, ia, po o fea lava o e mafuta mai lou aiga ua maea galuega o lenei aso, ia, malo lava le soifua manuia. Ia, pei la ona matau atu foi, lea ua toatele si o tatou atunuu faatasi mai i luga o le tatou live i luga o le YouTube ma luga o le Facebook, e pei ona mafuta mai i lenei afiafi. Ia, tatou talatalanoa, mafai ona auina atu lenei talanoaga ona o le lagolagosua a le tatou kamupani o le Motoga. Ioe, ia, i Fugalei, ia, le afioga i le alii pule ia Lupematasila Leauanae Toeolesulusulu, Lealailepule Taefu Vaa, ia, Sala, ia, ae le gata foi i lea o si ona faletua ia Lealaitagomoa Fuimaono, Misa Sufali, ia, ma le fanau e pei ona mafuta mai i le tatou kamupani foi i Fugalei. Malo lava, faafetai foi le avea le faaauau pea o le tatou mafutaga faaauau, ia, kota ma le faleoo e pei ona i ai le tatou faasoa i afiafi o aso taitasi. Ia, o lo o avanoa faigaluega, o lo o manaomia e le Motoga se tagata e i ai uma tomai. aua le galuega lea e faa-Samoa o le maintain, le maintenance, tusa la e faa-Samoa ia tatou o le maintain. Tofi o Tamatane Tautua, manaia tele le igoa lea. Ioe, Peter Asia, ia o Situa le mafuta mai San Francisco, ia o Peisi o le Poutoa, Elia Samsoni, la e mafuta mai Lower Hutt, Wellington, ia o le susuga ia Ene Fale Aloto, ia o Lewa Ielu, faafetai faatasi mai. A o le tulaga na faapea o faafogafoga mai si o tatou atunuu, o i ai le tomai i galuega ia e pei o le palama, o le fai eletise, o le tulaga i le kamuta, galuega ia maintenance, lona uiga, e mafai ona alu atu vaai le paipa ua pa, po ua liki le fale taele, le tulaga foi lea e sao mai le vai i fafo. E mafai ona e suia le loka o le faitotoa ua faaletonu. E mafai ona e galueaiina le tulaga foi nei i nai vaega foi ia galuega faakamuta. Ia, Matalima Toafa, ia, o Jackie, le mafuta mai Sani Alaia, Alaia, Jack Sani, Tasi Filipou, Sam Leo, Puleava Pomele, ia, E.T. Fualau, faafetai mafuta mai. Ia, pei la o le tulaga na o le avanoa faigaluega lena. I ai se isi e i ai sona tomai, 25 tausaga agai i luga i le tuaiga vaitausaga foi lea e mafai ona galue. Ae le o le 25 tausaga vaai atu e sau tootoo foi lele, toso mai le wheelchair. Hei, e le o se fale e tausi ai ni tagata matutua lea e sue atu. Taito Tivoli, talofa e si ou tama, Taito Tivoli, lea ua mafuta mai ma le faletua ia Iulieta, ia, pei ona i ai i Falelauniu. Aua ne i galo i si o tatou atunuu. O la foi e oso le mea i uka i ina i Falelauniu. Ae o le avanoa faigaluega lena a tatou motoga, pei ona i ai ia le tulaga i le manaomia ai o se isi e i ai le tulaga i tomai ia e mafai ona faatinoina ia galuega faapea, galuega tau maintain, maintenance. Ia, o le tulaga lena o tatou oloa, o latou age i uka i Moamoa i le i si ou uso foi ia se tamalii foi o lo o ma galulue e faifai nei ana ma tamai pisinisi laiti, si ou uso ia Ron Wong Si. Sole, ke ala atu la tu mai ana boards, na whaatau mai le moatoga i le weekend. Ia, la la ua tapena le tamalii o le a sui ai se vaaiga i totonu foi o le fale o le tina le aiga ma le whanau. Ia, fai se suiga fou, fai ni sikaili fou lenei vaitau. Aua lava le agai i luma o le lenei soifuaga. Tatou o e talia suiga. Lea ua aumai e le tatou taeao, taeao lea ua matau atu taeao lea e toso ai tua isi a tatou pusa oloa tetele, tai 40 futu, mai i le tatou uafu tele i Matautu. Ia, mo le tulaga. A le, e laga le i tatou pusa ia nai mo le lotoa. E toso mai le weekend lea na tea nei. Ae peitai ia lea faatoa maea ona lau ia le tulaga i le foi nei le faatinoga o tatou le isi a tatou pusa oloa tele lea sa i le tatou lotoa i Fugalei, lea la ua maua ai ma le avanoa. Lea ua toso ese le pusa lena, ia, ae aumai le isi a tatou pusa oloa e aumai i, ia, aua e lua tatou pusa oloa 40 futu lea e toso i tua taeao, mo le faaleleia atili o le tatou tautua ma le auaunaga a le tatou kamupani o le Motoga. Ia, Koleta Uaea, faafetai mafuta mai Ionatana Saia, ia, o Puna AK, la e mafuta mai Tafuna American Samoa. Ioe. Ia, o Colleen Torea, Semisi, Tiresa, ia, o Maseiuli, Soifua Manuia. Ia, le pei ona faatasi mai Emma Semi Samuelu Wati, faafetai lava le faatasi mai i lenei taimi o le afiafi. Ia, ia, lea ou te matau atu o nai a tatou paaga lava ia o lo o tatou mafuta. Ioe, asiasi ane la i le motoga. Ae mo le tatou avanoa faigaluega i le tulaga i le maintenance, ia, lea i ai nisi o lo o fesili mai i le tulaga totogi. Ia, e susu ane i le tatou ofisa taeao, faatalanoa le tulaga i le avanoa faigaluega. Ia, na ua tatou iloa le totogi. E fua le totogi i lou tomai. Ioe, e fua le totogi i lou tomai. Ia, ne i mea ane ua e fesiligia tulaga totogi, ia, ae e le i oo i ai ia le, e le oo i se faamatalaga a Kota i lena tulaga. O le mea ia lena e pule mai le tatou pulega. Ia, ae o le tulaga lava ia i le auaunaga ma le tulaga o le faatinoga, o lo o manaomia ai se isi e i ai le tomai lea, mafai ona ia faatinoa galuega palama, galuega eletise, ia galuega kamuta, ia i le tatou motoga i Fugalei, ia e mafai ona ia galue foi lea maintenance mo le faaleleia o nisi o vaega e manaomia ona faaleleia. La ua taunuu a tatou pule laa tioata, la ua taunuu le tele ma le anoanoai o tatou panels i ona sikaili eseese o lanu eseese ma manu eseese. Ia, ae e le o taofia ai lava le tulaga i a tatou meafale, e pei ona i ai a tatou meafale i le tulaga agagata, le gata o meafale mai atunuu mamao, ia, a o le tulaga i a tatou meafale o lo o fausia lava i Samoa nei, ia, o le tulaga i le tautua ma le auaunaga ina ia taumafai e faamalie ia le manaoga o si o tatou atunuu i oloa faaneionapo. Aua lava le faamatagofieina o maota ma laoa, fai se suiga, fai se suiga i totonu o lou maota ma lou laoa, e faatau le motoga, faatau le motoga. La foi ua maua i le tulaga e pei ona i ai, i le mea e pei ona i ai foi le tulaga ia tatou foi nei le auaunaga o tatou masini, aemaise lea foi ua aumai e le tatou kamupani a le motoga oloa ia e faaaoga ai le eletise. Oloa ia e faaaoga ai le eletise, ia o oloa na e pei o pusa aisa, o TV, ioe, ia o tulaga ia tatou masini talavalava, o masini Ia, o finagalo o le atunuu le faailoa mai. Ia, a o le tulaga lena, la e aumai a tatou TV i ona sizes eseese. Ia, o pusa aisa, pusa aisa tutu, pusa aisa taatitia, o masini talavalava, ia, e le gata i lea, o tulaga i tatou ogaumu, ogaumu agata lea ua aumai e le tatou kamupani o le motoga ina ia faafaigofie ai. Tasi lava le fale e fai uma ai lau faatau uma uma i i. Faagasolo foi le tatou faapitoa 25% mo malumalu tapuai. Ia, lea ua tuu atu i ai ma ia faamalama o le pule laa, laulau faamantuga o nofoa o le faafeagaiga, ia o nofoa o ositaulaga, ioe, o le mea foi lele lea e sulu ai ia le tulaga i numera o pese o le a faaaoga i le sauniga, ia la foi e maua tatou, la ua tuu atu i ai ma tatou ia faamalama i le faapitoa lea, 25%. Ia, o faatau se sefe e tuu agai i ai ia teuga, ia po o ie o lo o fai ma teu ai fesuisuiai ai teuga o le malumalu tapuai. Ia, o lo o maua uma oloa na i le tatou motoga ma ua agavaa i lalo o le tatou faapitoa, 25% deposit. Ia, ae togitogi i totonu o le 12 masina le mea o lo le vaega po o le aitalafu o lo o totoe. Ia, e i ai foi aiaiga faapitoa i le tatou faamoemoe lea. Ia, tautua a tatou masini ma loli o lo o faaauau pea, ia aemaise le tatou faletalimalo, le Moa Toga Hotel, ia, fesootai mai sau booking, fai mai sau booking, toe faailoa atu lava i si o tatou atunuu, e leai se tatou, e le o toe faia e le tatou kamupani o le Moa Toga ia ni se mea tau o se car rental, lea e te sau totogi ai sau taavale, se tulaga faapena. Ae mafai ona fesoasoani le Moa Toga e saili sau taavale totogi pe a e finagalo i ai. Ia, pe fesootai mai foi ia Kota, ia aua lava le tulaga e fesoasoani atu foi i nisi o vaega o lo o e moomia. Fesoasoani atu foi Kota ia te oe, maua si tau faamama avega mai kamupani o lo o galulue faatasi ma Kota ma le Faleoo, ia aua lava lou malaga mai Samoa nei, ia i tulaga e pei ona i ai tafaoga, malaga mai Samoa nei i nisi o fuafuaga faaleaiga, ia e pei ona i ai. Ia, ae o le tautua lena a le tatou kamupani o le Motoga. Ioe, e pei ona i ai lana tautua i Fugalei, valaau le 27001 mo le Moatoga Hotel. Moatoga Hotel, ia, e faasootai le numera lena o le 27001, ia, po o le tatou tulaga foi lea i le tatou upega tafailagi i luga o le Facebook page a le Moatoga Hotel, ia, e maua uma ai faamatalaga. Ia, ae le gata foi lea o le tatou Moatoga Upholstery and Furnitures, ia, e pei ona i ai le numera o le 2464, 2464 po o le 3188, 3188. Ia, se pusa lavalava, o se pusa ku, o se laulauai, 4, 6, 8, 10, 12 nofoa, se seki nofoa laupapa e i ai le momi, se seki nofoa laupapa e leai se momi, ia, se seki nofoa faamalu e pei ona i ai i le tatou motoga i Fugalei. Ia, lena foi ua avatu i luga o le itulau ua kota, ia le tatou garage sale. Matautia, oloa, pau, lea ua ou fai atu i le afiafi lenei, o le matuai paū maualalo e pei ona taunuu ai foi le container a le susuga ia Taito Tivoli, ia ma le faletua foi ia Iulieta i Falelauniu. Ioe, la u le kalagoa la i pikiapu e lua ia na aumai, ua taulia, ua uma. Ua tau ua alu pikiapu na e lua na taulia analeila. Ia, ae o oloa lea i ai tai pei o moega foi ia mai fafo, lea na aumai i le container, ia, agai ane i ai, fai lau filifiliga, matamata ma lena ua i luga o le itulau a kota, ae lelei ona toe avatu numera nei. Ia, e faafesootai le mea o le seevae aoga mo le fanau, tagata matutua. Taugofie, taugofie. La foi e maua a tatou mea teu taavale, pei o moli, ia o solofanua foi ia le ola apaau. E le faapea o fai atu a mea o mogi solofanua aveavega i gauta ia Taito. La e maua tatou solofanua teu taavale tai pei o le solofanua le pipii i luma o lau taavale. Le mumu apaau le po, la e maua tatou agelu, kege agelu foi nae. Ia e malamalama ia ave taavale i go mea na, tatou puea, o tatou moli sikaili eseese, le maua uma i le tatou garage sale lea, ia, po o nai oloa foi na aumaia mai Ausetalia, ia, e le susuga foi ia Taito Tivoli, ia ma si ona faletua. O taavale ua taulia, ioe, o taavale ua taulia tatou taavale. Lua pikiapu o le 2020 ma le 2022 ua taulia uma analeila. Lua pikiapu double cab lea ua taulia uma analeila. Ia, e faamalulu atu la i le atunuu lea e tusi mai a kota i taavale. Vaai, e mafai lava ona ou faua lau taavale taeao pe a e manao i ai. A o le tulaga lena. La e maua a tatou oloa aoga mo teuga o taavale. O tou le aufai taxi le mananao mo mea o solofanua ia e mumu apaau, ma mo mea o agelu ia e mumu apaau, la e maua ia Taito. Taito Tivoli, numera o telefoni o le 762 4279. 762 4279. Ia, po o le isi numera o le 763 6617. 763 6617. Ia, e faigofie ona e valaau numera na, ia, ona e susu ane loa laia lea i Falelauniu. A faapea lea e te malaga mai i Siusega e te alu agai i Tafaigata, e muamua la le auala muamua lea e alu i le Kamakau agai i tai, sosoo atu loa ma le taula, o le auala la lena e te alu ai. E faigofie ia ona faasino. Valaau i ai po o le a se oloa o e manaomia, ia oloa ia pei ona aumai mai atunuu mamao, ia oloa second hand, la foi e i ai a tatou oloa fou ae le i faaaogaina. Ia, o lea e fesili mai ia Jackie i le tau o le tatou mafai ona tusi mai tua o le se i maea le tatou polokalame ona ou tali atu laia lea i le faafesili i le tatou laulauai. Faamolemole lava Jackie ma le agaga faaaloalo. Ia, ae o le tulaga lena, faafetai foi i le susuga ia Mase, Josh Mase, ia, ma le tatou kamupani o le Avea, ia, e pei ona galue ai kota i luga o le YouTube, ia, e pei foi ona fesoasoani mai ma lagolagosua i le tatou polokalame molimolitai atu i luga o le YouTube, ia, e pei ona masani ai afiafi o aso taitasi. Ia, ae le gata foi lea, ia, le tele o nai pisinisi foi o matou galulue atu mai Samoa nei, aua le faamalieina o manaoga o si o tatou atunuu e malaga mai, e malaga mai atunuu mamao. Faafetai foi le aumai o le tou faatuatuaga, e saili ai e kota se tou faletalimalo, saili ai e kota se tou taavale totogi, ioe, ia ae le gata foi lea, ia o le tele o tou manaoga o lo o tou fesootai mai ai, ia e augofie lava le auauna e faatino ia vaega uma. O le tulaga e fia muamua i ai se talanoaga, e le i maua mai lava se tala i si ou nephew lea o lo o tausaili. E le i maua mai lava se tala, ia, aua o le aso Lulu lea na alu ese mai ai ma ona matua, ia, e le i toe maua mai lava se tala i si ou nephew lea ia Kalio. Ia, si ou nephew lena, ia Kalio, pei ona silasila mai ai si o tatou atunuu, ia, o lo o sailia lava i le taimi nei po o fea se mea o i ai, ia, aua lava le faanofo filemu foi o le popole o si ona tinā ma si ona tamā. Ia, po o fea, o le alii lea, o le masaga. Ia, pei lava ona ou fai atu foi, faafetai lava i nai tatou paaga foi o nai aiga i lo o i Samoa nei na fesootai mai anapo. Na matou o la anapo ma le matou aiga ma lou atalii, matou o faapea, ui, faafetai lea ua vili mai o mea lea ua... Ae te i ua matou o atu, e ese foi le tamaitiiti lea. Ou faapea, le iloa po o talaatu taeao faasalalau mai luga. Fai mai e sau le motu tele i Salafai, ia o le a le taua le alaalafaga. Ae, ia, o tupulaga lava. Vaavaai i le alii lea e sau mai Savaii, a o lea e nofonofo i gauta i i ia matou. Ou faapea, ia, e mea sili la lea ua ou iloa foi la e nuu la e i uta i la e fai lelei e si aiga lea. Ia, le iloa pe vaai atu o faasalalau pe sue mai, ou fai atu loa i ai, lea, lea e gauta atu i i. Ia, na omai la ia nisi foi na fesootai mai, fai mai, Kota, pei lava o le i gauta i i le lau tama na e sue, lou nephew na e. Ia, sa matou agai atu i ai anapo, ia, e le o le la. O le ituaiga faitino lava la ma le ituaiga tausaga le la, tupulaga, ua tatou vaai la i ai. E i ai le isi tupulaga aua e 14 tausaga o le alii lea o Kalio lea o lo o saili pea, le alii lea. Ia, e la e, tusa la e eva le laufaumalue, e le o mafaufau lava po o le a le tulaga lea e i ai si ona tinā ma si ona tamā. Ia, lea toe tatalo atu ai lava i si o tatou atunuu, ia, se i tagai ane i ai, ae maua loa sina faamatalaga, ia faafesootai ane se ofisa o leoleo o lata ane. Ia, pe te tusi mai foi ia Kota, tusi mai foi ia Kota, ia, ae i le tulaga foi pei ona i ai, ia, o lo o mafatia si ona tinā ma si ona tamā i le tausailiga. Ia, o lenei lava ou te faamalosi atu i ai ma fai atu, atonu e le i maua, e le i maua se tala i nai aiga, afai o se aiga o lo o i ai, ia, le iloa ailoga o maua e lena aiga se faasalalauga po o le a le tulaga e i ai. Ia, ae e ana i ma fanau e atoa le vaiaso o saili, ae faatoa maua mulimuli ifo e aiga. Ia, o le tulaga lena o le le i maua o se faasalalauga. Ia, ae tatalo lava i le Atua, ia faapena ona umi le sailiga a ia maua, ia o lo o saogalemu le atalii. Ioe, ia ae ne i te i ua foi nei mea ane ua alu alu sailiga ae mulimuli ane se tala faanoanoa. Ia, e pei la o le tulaga lena. Ia, o le tulaga lena i le amataga o le tatou polokalame i lenei taimi foi o le afiafi. Ia, o le a tatou talatalanoa i nai vaega foi a ua ou faamauina i lalo tatou te faasoa ai. Le faiga palota Safata, Safata numera 2, ia, pei ona tapena i lena vaiaso, ia, e le toe tau faailo, e le toe foi nei i le tulaga e pei ona i ai, ia, e le o toe tau faailo foi ia le sui o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Safata numera 2, ia, lena ua outou tali manuia ona o le finau ma le tulaga i le faatauanau a le tou sui, ia, po o le afioga ia Tuia Paepae le Toa, ia, lena ua tala ai le manuia o si outou itumalo, si o tatou itumalo. Ioe, ia, e pei ona i ai lenei vaiaso, ia, ua maua nai a outou seleni, ia, oka ua matuai tumu le taulaga, faiga faatauga eseese, faiga faatauga eseese e pei ona i ai, ia, i le itumalo Safata. E moni lava le saunoaga a le afioga i le sui faaolioli o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia, po o le afioga ia Tuia Paepae, ia, e alu atu i lea faleaiga, la e tumu mai le au Safata, alu atu i le McDonald, tumu le au Safata, alu atu i le fale e fai ai le, ia, keu ai lauulu, oi la foi e sasao mai loo matutua o Safata, la foi e keu mai o latou lauao. Ioe. Ia, pei o le tulaga lena. Ia, manuia tele i ni faamoemoega, manuia ni ni fuafuaga alualu mamao, faaaogaina o nai a outou seleni. Ioe. Ae a faapea foi la e te silafia, la e te aitalafu i le isi tou aiga, la i ai sau aitalafu la i ai, maua loa le tou tupe, vaai, alu e totogi, alu e totogi. Ae le faapea o le maua le tupe faatoa toe manatua le aitalafu ina ua uma le tupe. Aua e iu lava ina ou tau atu oe lea e te aitalafu. A e iloa la la e i ai le mea la e te ou ai, ona e alu laia lea e totogi. Ae le o le lou ou i i, fiafia e kamoemoe aikalafu mai i ma i ma i. Ae ese le mea e te agai ai ma e le ano ina ua maua le seleni. Alu e faamuamua i. Po o a ni fuafuaga na i ai sia loomatua na e aikalafu ai, ia na tuu uma lava ana fuafuaga ae avatu le tupe e te faaaoga. Ioe, a o lea e vaavaai atu, ia e te siou solo mai i au talagatupe ma au faataugalavalava ina ua maua, o lea e lata i le 10,000 ia le tou tupe lea na maua. A o lea e te le o sau e te alu e totogi le tupe a si loomatua sa e faaaogaina. Ia na o se tuualalo, a i ai ni aikalafu tuua, totogi, totogi faatea na mea. Ne i mea ane ua uma le tupe, ia ae toe faatupu mai mai na aikalafu i lou mafaufau. O le tatou, le isi a tatou mataupu, lea ua toe tatala le tatou malae, tatou playground mo tamaiti. Mo tamaiti. E leai lava ma se mea o tusi faamatamata tetele ai i o i le tatou malae fatu, le playground lea i o i le malae fatu. Lea sa faapea ona le uluai fausia lava e pei o lea na oo mai ai le Palemia o Niu Sila i lena taimi ia John Key, ma tatala aloaia le playground lea. Lea la ua uma ona toe faafou. Lea ua uma ona toe faafou. E tatalo foi i le galuega fai faatasi a si o tatou atunuu. Aua o le mea lea na matauina, lea la u tala moni lava. E o atu nai aiga ma latou fanau e faatafafao i le afiafi i le playground lena, ua tumu mai tagata matutua. Tagata foi ia lea e faatau latou oloa i tai taulaga, ona o ifo loa laia, o ifo taotooto i luga o mea ia. Ia, le uiga o le faamatalaga, e aua ne i o tatou aveesea lea mea faapea o mea faitele. Mea faitele. Vaai, e sao mea faitele, ae faaaoga ai le faatofalaiga mamao a mo le tagata. Mea faitele mo fanau. Ioe, mea faitele mo fanau. Ae le o le mea faitele e alu atu oe, na o atu laia o nai matua ma latou fanau matamata, ae fai ai lava lou fia, fai ai lava lou faamaualuga ma e taotooto ai i luga o mea ia. Ua e alu ifo ma lau fanau tou o fao malo mea ia. Ae le tuu, le o atu nai fanau a isi aiga e o atu e tafafao ai. Ioe. Soia ia le faaleagamea. Lea ua uma ona toe tapena e le Malo, ma toe faaleleia nofoaga ia. Soia ia le faaleagamea. Soia le taumafai e fai se tulaga foi lele e vave ai foi ona toe leaga. Ioe. O le a taumafai la e vave ona faaleaga, ae faafefea ona fai? Ia, lea ua faamavae mai ia le tama ia Tuiloma, atonu lea ua oo foi i le taimi e inu ai ana fualaau, fualaau a le suka, toto maualuga, ioe, ma le faapalegi. Aua e i ai le isi fualaau na Tuiloma la e inu o le faapalegi. Tuiloma Senf, ia manuia tele malologa o le afiafi, manuia lou fofoga, ia, aua le taumafaiina o au fualaau i lenei afiafi. Ia, pei la o le tulaga lena, lea ua toe tatala e le tulaga foi lele, tuu le avanoa i nai fanau o latou na faapitoa i na mea. Ae le o le alu alu o oe le tagata matua e alu atu e te mimika, ma e alu atu e te pulepule kuku ai o i mea taalo a nai tamaiti. Ioe, aua e fia taupe, na e nifo laia lea e te taupe i lau niu na e i ina i le Umena Way, i ina i le malae fatu. Tuu le ia mea taalo e taaalo ai nai tamaiti. A taaalo lava tamaiti, ia, e le iloa lava e latou le latou taaalo. Ae alu atu loa ma oe le tagata matua, e te malo, e te malo foi na le lelei. Ia, maua la le ituaiga mea foi lena alu a fetoai ma le tamaitiiti, ia e mafatia ai le tamaitiiti. Pei la o le tulaga lena lea ua toe tatala aloaia ia le tatou playground ia i Malaefatu, ia aua lava nai alo ma fanau. Lea ua faameaalofa e le Malo o Ausetalia, tauala mai i lana High Komisi o lo o i Samoa nei, ia le susuga ia Robinson, le 19.2 miliona e fesoasoani ai i le paketi, ia po o le Tala o le Tupe a le Malo o Samoa 2026/2027. Ia, o lea vaegatupe tusa e 10 miliona Ausetalia, ia lea e maua ai le tupe lea e 19 miliona tesima le 2 tala Samoa. Ia, aua le faaleleia ma le tulaga i le mafai ona tali atu ai i taimi o foi nei o taimi o aafiaga i suiga o le tau. Lea la ua ave le faamuamua i le eletise, o aoga, aemaise o le soifua maloloina. Aua ne i galo, tatou te faafetai ai foi i nai o tatou tagata o lo o aumau i Ausetalia. O outou uma o aumau i Ausetalia ma na atunuu, ia, o lo outou sao lea. Ioe, o lea foi e amanaia outou e nei foi faigamalo ma nei foi atunuu o lo o outou aumau ma tou soifua ai. Ia, o le amanaia lea o outou. Amanaia lea o outou, lea ua toe foai mai ai nei meaalofa e fesoasoani i le Tala o le Tupe, ia aemaise le atinaeina o si o tatou atunuu i Samoa nei. Pei la o le tulaga lea e toe momoli atu ai lava le faamalo ma le faafetai i le Malo o Ausetalia, ia ae le gata i lea, Samoa uma o aumau i Ausetalia, lea ua toe palasi le isi $19 miliona ma ona tupu, ia aua lava le fesoasoani ai i le Tala o le Tupe ia i Samoa nei. Faafetai foi Niu Sila, Amerika, e ne i laaloa se faamatalaga ae o lo o tele foi lo outou sao. Ioe, o la outou tautua i le ao ma le po i galuega, i so o se galuega i nā atunuu, ia, lea ua fua mai ai. Faafetai i la outou faatinoga, faafetai i mea lelei ua outou faia, aua lava le tulaga lea ua toe toia ai le laulau a si o tatou atunuu i Samoa nei, ia ona o la outou tautua i nā atunuu. E amanaia lava outou e nai atunuu ia. Faafetai tou te le o faalogologo tiga, ia aua lava le tulaga e pei ona i ai lo outou aumau i nā atunuu. Ia, lea la ua i ai le 19 miliona tesima le 2 tala Samoa, ia e pei ona i ai le fesoasoani i le tulaga e pei ona i ai mo le paketi a le atunuu 2026/2027. E lua ni a tatou maliu e pei ona aumai i luga i le Matagaluega o Malu o le Malo i ni faalavelave sa faapea ona aafia ai ni faaaogalima. O le maliu lea na i ai muamua, ia, o le maliu o se alii 22 tausaga, alii talavou 22 tausaga, o le po o le Aso Tofi, lea sa faapea ona aafia i se faaaogalima i Togafofua, ia, i se pisinisi i Togafofua. Nofoaga ia i ai pisinisi i Togafofua. Ia, ma na avatu ai i le falemai, taofia i le tulaga foi lea i le ICU, ia, ae mulimuli ane, maliu i le Aso Faraile. Ia, e faamaise lava le Atua i aiga loto faavauvau, i aiga loto faanoanoa, ona o le tulaga faateia i nei ituaiga faalavelave tatou te le i mafaufauina. Ioe, ia, e le tulaga moni lava ia, e ao lava ona tatou talanoa talatala. E lua la maliu, lea la ua uma atu le maliu lea o le alii talavou lea na maliu i le Aso Faraile. Aso Tofi na tupu ai le mea lea i le po, Aso Faraile maliu, ona o le tuga, tuga o manuaga mai i se faaaogalima. Ia, ma le maliu o se tama, se tama na malaga mai, se tama 53 tausaga na malaga mai i Amerika i California ona o nisi o fuafuaga faaleaiga i Samoa nei. Ia, ae peitai, fai mai faamatalaga a lona niece e pei ona ripotia e le Samoa Global News, e 10 lava mita le va o le fale o le tama lea ua maliu ma le nofoaga lea ua taua o le Taumeasina Hideaway, lea o lo o i o i le afioaga foi o Moataa po o le alu lea i tai Taumeasina, le Taumeasina lea Island Resort. O luma la, o luma i i ae te le i oo i tua i le Taumeasina Island Resort, lea e i ai le Taumeasina Hideaway, lea la e tupu ai le faalavelave lea. Faaaogalima ma ua ripotia e le Matagaluega o Leoleo, ia, o lea ua taofia i latou mo suesuega o lenei mataupu. Lona uiga, e atagia i le ripoti a le Matagaluega o Malu o le Malo, e le toatasi pe toalua. Nisi lea ua taofia e mafua mai i le faaaogalima lea, lea e pei ona maliu ai le tama 53 tausaga, ia, na malaga mai California i Amerika e asi ona aiga ma nisi o fuafuaga sa faapea ona malaga mai ai. Ia, e pei la o le tulaga lena, ia, e faamaise ai lava le agaga o le Atua i nai aiga foi, ioe, o Samoa uma tagata ia ua maliliu, ioe, a o faalavelave lava e pei ona aafia ai le tulaga i faaoogalima. Ia, e faamaise ai le agaga o le Atua, faamafanafana i aiga loto faavauvau, aemaise, ia, toalua fanau o si tama e pei ona malaga mai nisi o faalavelave faaleaiga, ia, o lea ua ese le tulaga e pei ona i ai. Ia, le mafatiaga o nai aiga o lo o faamuli mai i la atunuu, o lo o saili manuia ai. Ae talofa e, ia, toe talatalanoa ai lava i lenei mataupu, i le tulaga maoae ua i ai nei ituaiga mataupu faapenei i si o tatou atunuu. Aafiaga o le ava malosi, aafiaga i mea o misa ma faaoogalima, lea ua oo ai lava i se tulaga ogaoga ua maumau ai le soifua. Ioe, ia, fautuaina ai lava si o tatou atunuu, a tagofia le ava malosi, i lou lava talitonuga, e le faaleaga foi pisinisi ma nai atinae foi o nai aiga Samoa, a o le uiga o se faamatalaga, ua le o toe saogalemu. O outou foi o lo o malaga mai atunuu mamao, se i tautuana lo outou saogalemu. Onosai, onosai lou fia inu pia, oe lea e te malaga mai atunuu mamao, onosai lava lou fia tagofia o le ava malosi, seia e toe foi. E lelei lava le inu o lau pia ua e toe foi i lou toalua ma si au fanau, ia po o lou aiga o faamuli mai la atunuu. Ia, ae o le oo mai lea i Samoa nei ae faalogologo mai nai aiga, ia ta te lagona foi e taita ia. Ioe, e le faigofie, ioe, le malaga mai nisi o fuafuaga faaleaiga, ia, aua o lea e le i mailoa lelei, e le i faamaoti mai e le Matagaluega. Le iloa pe te i ua maua se feiloaiga foi a vasega o Tusitala, ia ma le afioga foi i le Komesina ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma le Pulega i lenei vaiaso, ia ona fofola ai laia o le tulaga e pei ona i ai. Ioe, a o se tuualalo lava ia a le polokalame a Kota ma le Faleoo mai Samoa nei, mo outou malaga mai. Ia, e le faapito, e le faapea ua fai atu se tala, ia o si tama 53 tausaga ua maumau le soifua, leai. Ia, tatou te maua mai ni lesona tetele i nei ituaiga faalavelave faapenei. Ia, e le tulaga lava aafiaga o le ava malosi e i ai, e i ai lava tagata e ese le faautauta lelei pe a tagofia le ava malosi. Ae i ai foi latou e matuai ese lava le lalolagi e oo i ai pe a aafia le mafaufau i le ava malosi. Ioe. Ia, lea la ua i lima o le Matagaluega o Leoleo suesuega o mataupu nei e lua, lea na tulai mai le taumeasina Hideaway, ia, ma le faalavelave pei ona maliu ai si alii talavou 22 tausaga, talofa e. Faatoa amata ona aoga i si ona aiga, 22 tausaga, talavou. Ioe, lea faatoa amata ona aoga i si ona aiga, tausi ia si ona matua, tausi ia pe afai ua fai se toalua ma se fanau, ia, a o lea ua aafia ma, ia, ia i ai lava le faamasinoga tonu ia te i latou na faatinoina nei gaoioiga solitulafono. A faapea o luga i ni tulaga i ni feeseeseaiga i manatu ma lagona, mafua ai ni misa, mafua ai ni faalavelave faapenei, i lou talitonuga, ia, ua le o toe tutusa Samoa na i ai ma Samoa i le taimi lenei. Ioe, ua le o toe tutusa. I lou lava talitonuga, ua sili lava, sili lava le nofo o le fale. Ia, a fia taumafa se ava malosi, inu lava lau oe fanu i o i le fale. Inu lau oe fanu ma talatalanoa i si ou toalua, fai au tala malie i si ou toalua. Nai lo lou sau i nei nofoaga, ia, e nofoaga e aafia ai, e tumutumu ai le atunuu ma e te le iloa uiga o isi tagata, ia, o se fautuaga lena. Ioe, ne i mea ane ua e agai mai ma, ia, tainane lava o la e te talanoa oe i le talanoaga o evaga mea faapena, ae i ai lava le tagata o la e magamagaia mai au tala. Ia ona tupu ai loa laia lea, ia o ni vevesi, ia, e talelava e maua nei ituaiga lagona faapea e pei ona mafatia ai aiga o sia tama. Ioe, aemaise sia atalii, 22 tausaga, alii talavou 22 tausaga, talofa e. Ioe, ia ae toe momoli atu ai faamaisega i aiga loto faavauvau ona o le tulaga i faalavelave pei ona tutupu, ia ua i ai le tulaga i maliu pei ona aafia ai i laua. Ia, e le o toe sefe si o tatou atunuu i nei ituaiga tafaoga faapenei. Ioe, e le o toe sefe si o tatou atunuu, ia faaeteete lava lo tatou soona tafafao i nofoaga, ia, e aua foi ne i e seetia le malu o le tai taeao i lou vaavaai atu, ese le agamalie o ai ma ai ma ai ma ai ma ai, ae mulimuli ane, ia e ese lava foi e milo ai ma le tiapolo, ia ma maumau ai le soifua. Ia, o nai mataupu na sa faapea ona aumai i luga o le Matagaluega o Leoleo, toe aumai ai ma le faamamafa a le Matagaluega o Leoleo, le Komesina ma lana Pulega, ia, le tuualalo mo si o tatou atunuu, ioe, se i alofagia ia faamatalaga uma o nei mataupu, e manaomia le galulue faatasi. Ioe, e manaomia le galulue faatasi ma le Matagaluega o Leoleo. Ioe, aemaise o faamatalaga e ave, ia, aua foi le naunau e vave ona tusi i luga o upega tafailagi, ae muamua logo, ave muamua le faamatalaga i le Matagaluega o Leoleo e manaomia mo le mataupu. Ae aua lava, ia, ne i muamua agai i luga o upega tafailagi, ia, ae mulimuli ane, ia, ua ave ai ma faamatalaga sese ma faamatalaga e le tonu. Ia, o si tuualalo lena mai le Matagaluega o Malu o Malo, ia, e pei foi ona i ai i suesuega o maliu, ia, e pei ona mafua mai ni faalavelave ma ni faaoogalima. O le isi a tatou mataupu. Ia, se i avatu ia le mataupu lea, lea faatoa aumai nei lava e le Matagaluega i le tatou le itulau o le Malo. Mai le Malo Samoa, le itulau a le tatou le Government of Samoa. Faasaoga o tala sese i le malaga faatasi o le Palemia ma lona atalii, ia Anselm Salemo Smith. Ia, o lenei pepa o faamatalaga aloaia mai le tatou Malo e faasao ai tuuaiga sese ma lipoti le faavaea ua salalau solo i luga o upega tafailagi ua tuuaia ai le faatupe e le Malo o le malaga a se alo e faasino i le Afioga i le Alii Palemia, Susuga i le Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, ia Anselm Smith, i le siiga gasegase a le Taitai o le Malo i Niu Sila. E taua le manino o le itu lenei, e taofia ai le saga faasalalauina pea o faamatalaga sese e tau maualaloina ai tamaliiaga o se tasi e aunoa ma se faamaoniga. O le faamoemoe autu o le malaga faatasi ai o le Palemia ma lona atalii, ona o lo o feagai lona alo ma galuega pitoa lava i le Taitai o le Malo, personal support. Toe faafogafoga mai i le vaega lea, le parakalafa lea, o le faamoemoe o le malaga, o le faamoemoe autu o le malaga ai o le Afioga o le Alii Palemia le Laaulialemalietoa ma lona atalii lea ia Asalemo, ona o lo o feagai lona alo ma galuega pitoa, po o galuega patino lava i le Taitai o le Malo. Tatou te oo i e toe tatala le mea leaga lea sa saunoa ai le Afioga i le Alii Palemia i le taimi i se tasi fonotaga ma Tusitala. E leai leai lava se sene apa a le Malo po o se sene siliva po o se sene foi lea kopa po o le a lava le mea lea e fai ai le tatou sene. E leai leai lava se sene apa a le Malo o faatupe ai le totogiina o pasese, nofoaga o lo o faamautu ai ma nisi vaega moomia mo le atalii o le Palemia, ma o lo o totogi tasi lava e le Taitai o le Malo ma lona aiga le malaga atoa a Salemo. E le o totogia foi e le Malo ia Asalemo i taimi o lo o galue ai mo si ona tuaa. E taua pea le vailiili manino o itu nei, i lo le aveseseina e nisi ma foliga ai ua mo'i se tala sese o fatu, se tala sese o fatu e nisi ma faasalalauina i upega o tafailagi. O le faasaoina, o le faasoaina o seleni a le Malo i le itu tau femalaga, tau faigamalaga faale-Malo, o lo o aiaia lava e tusa ai ma ala faaletulafono faatasi ma faiga faavae ma taiala mautu ua taoto e limataitaiina ai le faaaoga tatau o seleni a le Malo mai lea taimi i lea taimi. E fautuaina ai pea le mamalu o le atunuu na o faasalalauga aloaia e tuuina atu i lo tatou Malo o lo o avatu ai faamatalaga moni, sao, atoatoa ma le manino e tusa o mataupu maaleale faapea, o le solitulafono o le faia o ni faamatalaga sese e tauleagaina ai tamaliiaga o se isi tagata. O se tusitusiga lea e le i leva ona aumai i luga o le itulau a le tatou faigamalo, le itulau a le Malo. Ioe. I le tulaga moni lava ia, muamua lele mai luga le, o ai foi le igoa o le ulupoo, le ulupoo lele sau le ukaga fia ai, le ukaga faavalevalea, tulou a le faafofoga a le atunuu. Le ulupoo lele o Mafu, Mafu, ou te le iloa e au le igoa o lena tamaloa. Leaga ou te le, e seasea, ae o le tagofi o tagata screenshot, ae send mai ia te au. Le ulupoo lele o Mafu, lele aumai i luga lana tusitusiga pi foi lele, o le uiga o lau tala, le a le mea e ala ai na tuufua lou gutu ia, tulou le faafofoga a le atunuu, i le goo o le Palemia ia ma lona atalii. Ioe. Ese le loto leaga o lea tamaloa. Ioe. O le uiga o le faamatalaga, ua le iloga, ua le iloga se mea e oso, ae fou. E fou luga, e fou i le mea lea. Po o le a lona fai mai e leva i le mea lea, leai. E te fou nei lava ina ua e, ina ua aliae i luga, le mea na e aimata ai le mamoe. Ioe, lea la ua e oso mai ma au mea ia. Pei lava ona saunoa le Afioga i le Palemia i le ina ua fesiligia e Tusitala i le isi faatalanoaga ua fai si leva, i le mea lea e taumulimuli ai lava si ona atalii, se alo e faasino i le Afioga i le Palemia ia Salemo, i si ona tama. Fai mai le tala, fai mai le tala, le saunoaga a le Afioga i le Palemia i le fesili lena. E le mafai ona fai atu i le tagata faigaluega a le Malo o la e faigaluega i le Ofisa o le Palemia. Le mafai, fai mai Laaulialemalietoa, e le mafai ona fai atu i le tagata faigaluega, se alu atu lava se i ki mai saka ipuvai, se i alu atu lava se i aumai lata esi lale, se i sau lava se i vaai mai ata fualaau. Le mafai. Ona o le a? E faaaloalo le Afioga i le Taitai o le Malo i ana tagata faigaluega. Po o le a foi la le o nai malu o le Malo, nai malu o le Malo ia ua filifilia e le Afioga i le Komesina e o e fai ma puipuiga o le Afioga i le alii Palemia, e le mafai lava ona fai atu le alii Palemia i le malu o le Malo, faamolemole lava Inspector, se tago atu lava e aumai lata ipuvai. Leai, leai. E sili lava le ave o siona alo e fai ai ana ia feau patino. Ioe, fai lava lana ia faatonuga i siona alo. Son, laku e mai le, laku e mai le ta ipuvai. Laku e sau e mai ta fualaau. Ioe. A oo foi na se i tulou, tulou le, leaga o tatou uma e tatou te fai matua, seivagana Mafu e le i ola mai se tama, pe na ola mai foi ni matua lelei ae le i tausi ai malosi le kaa. Ia Mafu. O ai le igoa? Mafu. Mea la lea ua ala ai ona mafu le amio. Mea la lea ua ala ai ona mafu le amio, leaga e ola ane lava e mafu. A o le uiga o le faamatalaga, afai e te le i tausi i lou tama ma lou tina, sa e taa, e faapena la le mea e te oo i ai. E tiga lou loto i lou vaai atu, o la e alu le Palemia ma ave lona atalii. E oo la i se mea foi lea, ia aua, aua e pei lava o le aao o le Afioga i le Palemia lea sa fai le taotoga muamua. A fia alu la le fia alu ia le Afioga i le Palemia foi nei e faamalu, pau lava lea o le tagata, e le faapea ua faapea mai le Afioga i le Laaulialemalietoa, ua na le faatuatuaina ia nai malu o le Malo lea latou te malaga faatasi. Leai. O le uiga o le faamatalaga, e faaaloalogia, e faaaloalogia e le Afioga i le Laaulialemalietoa po o le Afioga i le alii Palemia le tautua ma le auaunaga a nai tagata faigaluega ia latou te malaga. Ioe, e le i o atu e o atu e vaai ia pe a alu e faamalu, faamalu, leai. A le mea lea, lea e ave ai si ona atalii. Son, tago e aumai le ta ato taele, ta o se ua loto taele. Tulou, tulou. O tala sasao ia tatou te talanoa ai, leaga e fai uma lava tatou matua. Ioe, na tatou tausi uma lava i o tatou matua. Po o ai ma ai tagata i ai i foi nei i totonu o se tatou aiga, e le taitaiga valaau ai lota tama, e valaau mai lava lota tama ia ta ita. Ia pe afai o la e i ai lota uso po o lota tuafafine, e valaau i ai. Ioe. A o le mea lea, o le nofo fau le tala, ma pei, ia, sole, a fai atu lou mativa, le isi mea na e liga e oogo, ua kiga le molemole, lea le maua e ituaiga tagata faapea e kiga le loto. Koe ana fai le, koe ana saofai i le mea vevela. Ia o ai na iloa atu? O ai na iloa atu? O le oogo lava lea lea e fai le taitai o le Malo. Le iloa pe alu faafia i tua e sui le laei. Ua afaina ona o le oogo. Leaga o le mea e vaai ai ou maka, e te oogo ai, e fai ai ma lau faaletonuga. E te faalogo atu lava foi lele pe ua, pei e vevela le mea la e te saofai ai. Ioe. Tautala lou gutu, a e le mafaufau i le luma. Tautala lou gutu i le Afioga i le alii Palemia, ae le se i e mafaufau po o e mafai ona e tuufaatasia lou aiga. Ioe. Soia. Ea. Ua manuia se atunuu ia te oe e alii e tautala. Ua manuia se atunuu ia te oe. Ae ua manuia mai sou aiga ia te oe po o le tou nuu po o se ekalesia. Leai. Leai. E te tautala lou gutu. E te tautala lou gutu ae le mafaufau i le mea mataga. Ioe. Na e saili nei i le Atua ma lona finagalo. Ae a le mea na e faia? Mea lena. Aua e te toe tautala. Aua e te toe le mafaufau. Ia ma nisi lava o lo o faia tuuaiga ia. Soia tou te le mafaufau. Soia le ola le popoi. Tautatala gutu i mea e le oo i ai le malamalama. La e totogi e le Palemia ia ma lona aiga le fealuai a le fealuai a lona atalii e fesoasoani. Aua o le mea moni lava ia. Faafetai i le Afioga i le alii Palemia. Ioe, ese le faaaloalo o lea taitai i lana aufaigaluega lea latou te malaga. Afai o malaga ma nisi o le Ofisa o le Palemia, ese le faaaloalo o Laaulialemalietoa i si ana, i si malu o le Malo lea latou te malaga, si tamalii lea latou te malaga. Ioe, ese le faaaloalo po o ai uma nisi le malaga, ese le faaaloalo o le Laaulialemalietoa i ai. I le manao e faaaoga mai, e i ai lava le taimi, vaai, a i ai lava le taimi ua uma le galuega ia a i latou ia e malaga faatasi ma le Taitai o le atunuu, ua uma. O nisi mea laiti, tai pei o le o le alu o Lemo, son, tulou le Afioga i le Palemia ma si ona alo, Lemo, lako e mai le, lako e aumai le ta faguvai, ioe, lako e aumai le ta fualaau, ioe. Lea e ave si ona alo e tuulima uma atu mea ia te ia. Ioe. Ia, a o le tautala, se mea na e leaga le tausi o fanau a isi, aua o le mea na e tupu. A, mea na na ala ai ona tupu mo le kosiga o maka. Ioe, kosiga o maka. O le pupula o maka ina ua luitauina e le Atua pe e te mafaia lana galuega. Aumai loa le tiapolo ma faataamilomilo i luma o maka, feoai pau ai. Le isi le mafaufau le le alii lea o le alii lea o Upa. Le isi na ua tausiisii ifo le alu ifo i luga. Ioe, ua tausiisii ifo le alu ifo i luga. Aua le, e tasi lava le vaai atu ia te oe, o le maa e taavalevale, leai se limu. Ioe, pei oe o le maa e fetaavalevaleai solo i le alititai o le vai. Taavale atu i lea pito, taavale i lea pito. E leai ma se limu e sosolo ai. Ona o le a? E te fetaavalevale solo. Na alu laia lalafo mai ni upu le lelei, upu laulau mai le a ma le a ma le a ma fai mai le gā ma lenei. Se i alofa ia. Alofa, fai lelei lou, fai lelei lou soifua maloloina lelei. Fai lelei lou soifua maloloina lelei. Ia faaatoatoaina lou, ia, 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 ia lou malosi. E aua e te soona sausau faapena, e o le vao. Ioe, e o le vao. So ia le vaavaai vale. Ia, nisi ia ua fai mai. Uma toe, uma ona alu le Palemia, lea foi ua toe alu i ana siigamai. O le a le tou feau? O le a le tou feau? O le a le tou feau? Faaaloalo i le tagata e alagatatau ai le faaaloalo. Ioe, lea ua uma ona faatulaga. Mea na e le na pisa le Palemia, le, ia le Taitai o le Itu Agai ma sui usufono matutua o le Maota. Leaga o le a? Ua uma ona faatulaga le paketi aua le siiga gasegase ma mea faapea. Sala la ina alu le Afioga i le Palemia, aua foi o la e na te silafia, la e na te silafia lelei, ua tuu foi lana faatuatuaga i le Sui Palemia ma lana Kapeneta. Leai ma se mea o popole ai. Vai lea e run le mea. Lea e run le faigamalo. A o le o fua lea fesiligia, fesiligia po o le a, o fea o ai totogia le pasese o le atalii o le Palemia. Ioe. Le a le mea e a faapea la e tali atu le fesili, o le a la le tou feau i ai? O le a le, le, a le, le, a le isi mea lea tou te mananao i ai pe a tali atu le fesili? Soia ia. Vaai po ua aumai, vaai po ua aumai se tupe i lou aiga i Samoa nei. Nai lo lou alalai faavalevalea. Oe lea Mafu. Mafu, aua. E le lelei mo le tagata matua ae leaga le loto. Ioe, mo le tagata matua ia e pugafagau mai lona mafaufau ma lona loto mea lelei, e aoaoina ai le fanau ma le aiga. Ioe. Ia, a o le mea la lea o lou pei e te, ese lau sikaili e te sau ai foi gale, ia, ese le, e le lelei lena mea. E le lelei. Lea foi e te tutu lava ma e fia kama. Ae na avatu na o atu nei tagata i galuega faavaitaimi. Le a lau mea na fai ai? Tele ma anoanoai le mau gasu. E te le i faia se mea lelei i le atunuu. Na e faaaoga alo ma fanau Samoa na malaga atu, e sue ai le mea e te ola ai. Totogi ai le fale na e te nofo ai. Ioe, utu ai le taavale na e te fealuai ai, ona o le a? E fuki. E fuki oe. Ioe. E fuki si au amio. Ioe. Na avatu laia o tagata, o alo ma fanau galuega faavaitaimi, a e tago faaaoga e sue ai le mea e te ola ai. Ioe. Aua e te tautala. Aua e te tautala. Ioe. Mafaufau, tago muamua e eu le utupoto i lou mata. Ona e vaai ai laia pe te iloa atu sina laulu laitiiti lava o upeupea mai le mata o le isi ou uso a tagata. Eu e oe le utupoto i lou mata, nai lo le te ua eu e kota. Ua a eu e kota, a eu e kota, ia, lona uiga e uga te ua e tauaso ai. Ioe, e uga te ua e tauaso ai. A o le tulaga lena. So ia le fai o ngā, ioe, so ia le tautala le mafaufau le gutu. Koe a o le alu o le afioga i le Taitai o le Malo i le fale foi lea i tua, e te le i alu e te pupula ai. O oe le isi maka taavalevale lea i ai. E tio foi a e pau mai i le tofi na e taumafai i ai. Ioe, ona o le taavavale solo ou maka i lalo o nofoa o le falesa. Ia o lena. Ola, ola i se olaga sao. Ola i se olaga lelei. Ioe. Le manuia lou aiga i nei i le taitaiga a le Afioga i le Alii Palemia. Aua o le fesili, aua a e fai mai nei, a e fai mai nei e le o aoga, e te pepelo. Lea ua mafai ona ola lou aiga i Samoa nei i manuia mai le Malo, a o oe, faapea o e nofonofo lafo mai se tupe i lou aiga. Ona e a fuki, e fuki. Ioe, matua fuki o fuki. O le mataupu lea tatou fia faasoa ai mai le Faamasinoga. O manatua le mataupu lea sa faapea foi ona faasalalau e kota i luga o le tatou polokalame i le tausaga 2024. Lea sa saili ai se teineitiiti 17 tausaga i le afioaga o Leauvaa. Ua piki e se taulealea 22 tausaga mai le afioaga o Faleatiu. Tamalo Uilo. Ma ave i se tulaga ave faamalosi i le faitau le ala Tulafono. Lea ua faamaonia moliaga o le ave faamalosi o se teineitiiti 17 tausaga. Ioe. Ma le moliaga o le faia o ni uiga fai faamalosi, rape. O le alii lea. A o lea na alu fai solo mai ana faasalalauga pei e ese foi le uiga. Mai o au e lotu, o au e lotu. Ioe. Ae ana faaaoga lena video e te faapea ane ai i lou loto e asuasu atu vaimalu i puega i le faafofoga tapuai a si o tatou atunuu i ona itu eseese. Aga e lifo lena taimi e te faatoese i le atunuu, ma e faamalamalama malie a mea e te lua masani ma le teineitiiti po o le a le tulaga i ai. Ia, lea na e kapisa kapisa nei, a lea ua iloilo atu e le Laulau a Faatonu ma le Faamasinoga Maualuga, lea ua faamaonia seu solitulafono. Lea la ua sauni e lau i le aso 20 o le masina nei o Iulai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. Faamaonia moliaga o le kidnap, po o le ave faamalosi o se teineitiiti 17 tausaga le matua. Faamaonia moliaga o le faigaaiga faamalosi, rape. Ia, o le tulaga e alofa ai foi i tupulaga nei, le iloa fetuunai, pa ma oso, tulou le paia i aiga, tulou le paia o nuu ma alaalafaga. E oso loa laia oso mai luga lau sikaili. Lea na ae ai lava si aumenti na i lena taimi, o au e lotu, o au e lotu. Ae manatua, na i ai foi le isi ou moliaga na toe mulimuli mai, e faapea foi foliga. Lea la e le i laua. O lea ua faamaonia lau mea lea i le teineitiiti lea sa e pikia i le auvaa, tulou aiga o si tuafafine po o si afafine lea i le auvaa lea sa... Aua na muamua fesootai mai ia Kota ia si aiga, si tuagane o si afafine lea mai Niu Sila, ma faasoa mai le tulaga lea. Lea la na tatou faasoa ai lava i lena taimi i le 2024. Ioe. O le a le aafiaga, o le a le aafiaga o alo ma fanau tamaitai talavou nei? O le a le aafiaga? Aafia le mafaufau, aafia faalogona faaletagata. Ona o le a? Aafiaga lea na e faia. Ioe. Aemaise, na matuai tele ai le fesili a le atunuu, ina ua e alu ifo i luga, oe lea le atalii talavou lea, o le alii lea o Wilo, ma e fai mai o le a ma le a o lau teine, o lau girlfriend, o le a bla bla bla. Ae mulimuli ane, ia, lea ua faamaonia e le Faamasinoga, solitulafono, ave faamalosi, sa e, lea, aua lea e auiliili uma mai le faaiuga a le Faamasinoga. Sa tu le taavale ma e tapa se fesoasoani i le teineitiiti pe iloa le aiga. Le aiga lea o ai, lea sa e alu atu, lea sa e alu atu faatoa fesili ai. Ioe. Ma lua o ai loa ma avatu lava ma ese ma le lalolagi e ave i ai, ma oo ai lava i tua i si outou afioaga, tulou le afioaga o Faleatiu, tulou foi aiga. Ana e le alu ifo la i luga i lena taimi e fai mai le malovale ona o le mogeoso, ae e alu ane i lena taimi e te alu ifo e te faamaualalo i le atunuu, pe te faatoese i le atunuu i lau gaoioiga na fai. Fauga faapenei o lea e amanaia e le Faamasinoga ia si au video lena. Ioe. Ia ae a nei le tulaga ua i ai? Faamaonia e le Faamasinoga. E le i mafai e lau sausau lea na e sausau ai i luga o le social media i lena taimi o au e lotu ma o au e kerisiano, o au e lotu, bla bla bla. A o lea e fai le iloiloga a le laulau o faatonu a le Faamasinoga, ia lea e faamaonia ou moliaga matautia. Lea e matuai faamaonia moliaga, ma o lea ua faasauni e lau le faaiuga i le aso 20 o le masina lenei o Iulai. Ia, e le o se tulaga lelei. E le o se tulaga lelei. Ni tupulaga foi i lenei vaitau, ia, ne i mea ane ua outou taaalo i le malosi, ae galo ai mata o le Tulafono. Aafiaga o fualaau faasaina, aafiaga o le tulaga i tamaliiaga o lou aiga pe a e aafia mai mea faapenei. Ia, pei o le tulaga lena. O ai lava se tupulaga o fuafua e fai ni gaoioiga faapea, o a ni gaoioiga faasolitulafono, ia na ona faufautua atu o kota ma le faleoo. Vaai, le sue ni tagata faigaluega a nai kamupani ia. Le sue ni tagata faigaluega a nai kamupani ia. Tele galuega ia ou te vaai atu faasalalau mai. Ae a le mea lea tou te agai ai? Tou te le agai e sue ni tou galuega e fesoasoani i nai o outou matua, ae ua ese le mea ua agai ai. Faaamuia ai se tama ma se teine talavou o fesoasoani i ona matua e tauala i se galuega ua faigaluega ai, po o le a lava le galuega. Ioe. Faaamuia i alo ma fanau talavou a le atunuu o mafai ona o latou teena tulaga i fualaau faasaina, teena le aafia i le ava malosi ma le tele o tuinanauga o lenei soifuaga. Ae talofa e, o nisi ua aafia i a latou galuega ona o le le faamaoni. Fautuaga a le tatou polokalame, oe le tama ma le teine talavou, fai le aiga pe leai foi se aiga, fai fanau pe le i faia se fanau, tautuana, o le a le galuega ua foai e le Atua ia te oe e te galue ai, tausi, teuteu i ai le galuega. Le faapea la o le a fai atu e teuteu i le galuega ona e sau lea e alu atu ma lau piki ona vali laugutu. A, na o lau valiga laugutu lava le mea o le a fai. A, na o valiga laugutu lava mea o le a fai. Ae mulimuli ane, e te le o faamaoni i lau galuega. A o le uiga o se tuualalo teuteu i lau galuega, o le a le mea la ua gata ai lou silafia, taumafai ia e ausia le isi laasaga i luma atu. Ia e savalivali, se lelei lava le vaavaai atu, laa, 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 seia oo lava ina e taunuu i se taunuuga matagofie. Ioe. Aua foi le aafia gofie i tulaga i taaiga i totonu o galuega. Aua le aafia gofie o outou finagalo i ni tulaga i ni faiga pati. Ioe. Aua e pei e alu ifo loa le tagata foi lele, le tagata leva i le galuega fai mai, a nei tatou inu sa tou fau. Se tatou o se i uma momoli oe. Aua e te popole e uma momoli oe. Ae mulimuli ane, ia ua aafia lau galuega. Ua aafia le tulaga i le alaga seleni sa e tautua ai i si ou aiga, Sa e tautua ai nai ou matua. Ioe. Ia e faigaluega lava i le agaga maualuga ma le faamuamua numera tasi, lou aiga. Ioe, lou aiga. Faigaluega ina ia e ausia le sini faamoemoe na ala ona e manao i lau galuega, i se galuega mo le tausiaina, ioe, o lou aiga, toalua, fanau. Ave i ai le tatou faamuamua. Ia. Ae afai o le ituaiga faigaluega foi lele e te manatu o le a faamalie ai ou manaoga, o le tafao, o le tago i le ava malosi, o le tago i le sikareti, tago i le fualaau faasaina, e le umi. E le umi. Lea e sue mai se tatou se isi e feagai ma le maintenance a le tatou kamupani o le motoga. Vaai pe le o ia te oe le agavaa lea. Sau laia e alu e te faigaluega. Ioe. Sau laia e te alu e te faigaluega. Ae aua, aua lava, na ona e fiafia e te feepia, feepia, feesikaleki, feesikaleki, ae ua galo ai le tamaliiaga o lau galuega e tatau ona e faia i lea taimi ma lea taimi. Tautua o tatou aiga, tautua o tatou fanau. Aua ne i o tatou faamoemoe e tautua mai tatou fanau ia tatou matua. Leai. Ia la tautua, vaai nai tamaiti ia e faataua mo mea o pulu taele ma, ioe, afitusi, o pulu fuluipu, o vali laugutu, o mo mea o vilitaliga, o okikinilima. Ta te alofa i ai. O lenei ua o e fai le tautua, e tautua ai matua, lale e faavailima le vailima, e faavailima le fagutaula, e faavailima le sikaleki i le vai, i le faapaologa o le faleoloa. Ae tuli mai oe le tamaitiiti ma le teineitiiti e sau e faatau oloa nei. O le a le mea a oe le matua e tatau ona fai? Mea lea a oe le matua e te alu e fai. Ioe. E le i kea lau fanau ma le pamper. E le i kea le tamaitiiti ma le teneitiiti ma le susu. A o lea ua tuli alu e faasavali mea nei. Ona o lou mafaufau e alolofa i ai tagata i lau tama. Ona o le a? O le pepe. E laitiiti. Ia ona tuli mai laia lea, e le iloa e le pepe tau le pulu taele. Ah, sau a, ne, ne, pufu taele. Ah, tusa o lea ua le pulu taele, a ua pufu taele. Faatau pufu talele oe. Ah, tama, tama, eueu mai. Faatau pufu talele. Ah, faatau vili laugutu. Tusa o le vili kaliga a lea ua fai mai le pepe, o le vili laugutu. Ia la ka vili i fea laugutu a kota. A le uiga o le faamatalaga, lea ua nofonofo oe le matua. Ua matuai mimiki, mimiki, mimiki. A, ia e auala le sikaleki. Oka, a faauumi mai luma ou laugutu i le mimikiga. Ioe, ka fio la e toeitiiti tai 6 inisi le uumi mai luma o ou laugutu. Ioe. Ia o lea. Tuli lenei alualu koko e alu e ave le mea e sue ai lau sikaleki. Ioe, a lele ke faavailima ma, a, ma e, ma e enjoy le savili. A, le savili o le taulaga. Ia. Mimiki lau sikaleki. Ioe, faalogologo uma ia pisinisi le taulaga i le taimi e feula mai le asu i fafo. Oka, pe ua ka vaai mo mea o mafaiī o loli. E laulogo atoa le vai faleoloa i le feulaga o le asu i fafo.